Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ a vokado cehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ chehˇ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, avocado suhˍ yoˬ le, tu li ta li le. Chi teˇ cehˬ teˇ ve mehˍ le, awˬ suhˍ nawꞈ jaˇ law le chi le. Avocado le. Caˆ eˍ, chi avocado suhˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi avocado cehˬ hkuiˉ peuˬ laˬ ve le, nawꞈ jaˇ law mehˍ le chi le. Awˬ suhˍ le. Maˇ heh heꞈ law le. Hk'e te leh, awˬ cehˬ maˍ laˇ haˍ le awˬ cehˬ. Chi le awˬ cehˬ chi heˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ k'awꞈ nawꞈ ve tcuhˉ nyi sheˍ. Heˆ le, chi avocado cehˬ yoˬ le. Heˆ le, awˬ suhˍ nawꞈ ve po htoˇ nawꞈ jaˇ. Teˇ cehˬ. Cehˬ. Teˇ cehˬ ve mehˍ le chi le, awˬ suhˍ nawꞈ ve a nyi teˇ k'ai tiˉ awˬ k'aˉ kaꞈ hteh la yuˬ ceˇ nawꞈ maˇ jaˇ leh. Heˆ le, avocado le awˬ cehˬ le awˬ suhˍ le chi le. Heˆ le avocado, oˇ cheꞈ, miˬ chaˇ awˬ kaꞈ, miˬ chaˇ awˬ kaꞈ yaꞈ la-oˬ. Awˬ k'aˉ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ tawˆ kaꞈ piˇ ve oˇ nyi nawꞈ jaˇ leh le cheꞈ. Teˇ k'ai tiˉ kaꞈ chi ma ma kaꞈ nawꞈ law cheꞈ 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 avocado le. Heˆ le, chi aˬ ma hpan naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ hk'aˇ พันธุ์พื้นเมือง tuˉ k'o, พันธุ์พื้นเมือง leh le awˬ suhˍ cheˇ le. Maˇ heˆ leh maˇ uiˍ daꞈ heˆ le naˍ. Cheꞈ le, avocado le. Heˆ, nyi gaˇ heˆ, nyi gaˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ leh iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ te caˇ leh le, hpu shi g'a kuiˬ hk'aˇ hk'a biˇ mawˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ le, iˉ shiˍ miˬ te ve le, avocado le, kaˇ laˇ ve iˉ shiˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, awˬ bon kaꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ. Heˆ le, awˬ suhˍ awˬ k'u diˬ lonˉ le. Cuˇ nyi le awˬ k'aˉ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ. Hk'e taw taw kaꞈ nawꞈ law po htoˇ. Heˆ le, heˆ nawꞈ jaˇ. Avocado cehˬ le. Chaw paˆ k'awꞈ nyi haˍ le. Puiˉ peh jaˇ law mehˍ, puiˉ cheꞈ la le. Chaw กาแฟ le, กาแฟ. กาแฟ awˬ meh le guˇ awˬ lawn le. Cuˇ awˬ hpoꞈ mvuhˇ suhˍ le. Iˉ shiˍ maˍ suhˍ peh jaˇ law le, hpoꞈ mvuhˇ suhˍ le. Chaw paˆ awˬ le laiˇ กาแฟ le, กาแฟ. Heˆ le, chi avocado suhˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ le. Chi mvuhˇ hawˇ ve บรรยากาศ le, รีสอร์ท ร้านกาแฟ te a ve le. Oˇ, บรรยากาศ daꞈ jaˇ. Nyi sheˍ mehˍ le. Heˆ le, บรรยากาศ daꞈ jaˇ le. Haˉ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve le. รีสอร์ท le. Aˉ k'aꞈ mui geu kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ. Aˉ po k'o ehˉ, teˇ yuˬ veu laˇ leh ca ka zuhꞈ la hpehꞈ ceˇ. กาแฟ k'oˆ lo e sha le. Yaꞈ k'aw juˇ yaꞈ la chehˇ ve. Oˇ, teˇ pawˆ lehˬ, ร้านกาแฟ hk'aw lo e sha le. Avocado kaꞈ, avocado cehˬ kaꞈ suhˍ maˉ laˇ-oˬ leh le teˇ pawˆ. สายเปย์ ceˇ, สายเปย์ Hui taˍ ve สายเปย์ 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 เปย์ไม่มีวันหยุดอะ เปย์ไม่มีวันหยุด ceˇ behˆ k'oˆ leh. Nawˬ laˇ, behˆ nawˬ laˇ สายเปย์. Cheꞈ yawˇ สายเปย์ jaˇ leh chu kaꞈ chu jaˇ ve le. Yawˇ teˇ ca peu-eˬ ve, yawˇ teˇ ca peu-eˬ ve le chaw บรรยากาศ le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Suhˉ teˇ pawˆ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'a k'awꞈ suhˍ guiˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi a taꞈ mehˍ le hk'aˬ k'awꞈ suhˍ guiˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hui taꞈ hk'aˇ awˬ le Laˇ huˍ hk'aˆ le ร้านกาแฟ Laˇ huˍ ve le, Jungle, Jungle ma naˉ, Jungle View k'oˆ ve le hui taꞈ hk'aˇ awˬ ve ร้านกาแฟ awˬ suhˍ guiˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga ติดตามรับชม laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le.